okei. No nii, palun, suur rõõm, Viivi, rõõm kohtuda. Tere. Otseselt ei õpetanud sina küll mulle, aga siis minu abikaasale, eks ju. Jaa. Aga ma lihtsalt pean rääkima nagu mis inimene Viivi on. Et koolis oli pidu ja noh, nii nagu see asi käib, eks ju, kuskil seal mingi bänd vist ei olnud, ikkagi oli mingi disko ja ulmöll käis ja siis järsku vaatad, et mis siin toimub. Direktori ukse ees mingi kamp mängib täringut, niimoodi viskavad ja siis vaatan, opa, üks on ju Viivi neist, kes oli siis käpuli seal ja haaras mingite trühvlite või nende täringute või kuidas neid nimetatakse nende järgi ja see käis hull möll ja hull mäng, nii et Viivi ikkagi teab täpselt, kuidas seda asja ajada ja kui ma arvan, et kui oleks see aeg olnud enam-vähem nagu tänane päev, siis ma arvan, sa Viivi oleksid olnud ilmselt samamoodi influencer, mõjuisik, suunamudija, nii nagu mamma on. No ma ei tea, võib-olla küll, kõik võib olla võimalik. Eks ju, et kõik need asjad. Ja mammaga suur rõõm kohtuda. Ja ma olen olnud au enne olla ühes saalis koos ja näha seda pöörast emotsiooni, mis tekkis inimestel, kui nad kuulsid, et nüüd nii kuulus inimene tuleb lavale. See aplaus oli pöörane eelmisel aastal Kuldmuna üritusel ja seisin postivarjus seal hästi häbelikult ja sain sellest, nautisin kõike seda furoori. Me räägime sellest, kuidas pensionieas elu nautida ja kuidas selleks valmistuda, kas töötada edasi või mitte. Ja see fookus meie vestlusel. Viivi, ma võin öelda, eks ju, et sina ja et sa oled olnud nüüd pensionil kui mitu aastat? 2 aastat. 2 aastat. Ja mamma on olnud pensionil? 4. 4 aastat. Jah. Nii et enam-vähem üks aeg. Kas 2 aastast, kas 4 aastast on piisanud, et ära harjuda sellega, et nüüd on pension? Ma läksin aasta varem ka pensionile, sellepärast, et mul on 3 last. Ja seega ma kasutasin seda võimalust. Nii et sina ikkagi nagu ootasid, timmisid ja sättisid seda hetke No juba? natuke ikka mõtlesin jah, et see oleks ju väga tore ju. Saabub pension ja ma olen siis riikliku stipendiumi saaja ja see kõlas kõik nii uhkelt ja äge jah. Riiklik stipendium on siis see pension, Jaa, eks ju? absoluutselt. Igakuine meeldetuletus, Jaa, aitäh absoluutselt. Viivi Lokk, et te olete teinud oma töö, siin on teie stipendium. Jah. Väga tore. Mamma, kuidas sellega on? Kas olete harjunud juba selle staatusega nimega pensionär? No ega ikka ei ole küll. Ma ei tunne ennast pensionärina, see on selline imelik lugu. Jah. Et see pensionäriks olemine on vaatan imelik? peeglisse ja mõtlen, et kas ma tõesti olen juba pensionieas. Et endale nagu see ei ole nagu selline asi, eks ju, mis kuidagi nagu defineerib või Ja määrab, ega see et ei kes ma ole olen. nüüd selline asi, et mida nii kangesti ootad, et elu seisab ja siis ootad, et saaks ükskord pensionile. Minul küll sellist asja ei olnud. Kuulge, aga meil on täna see pensionipäev ja selles mõttes on väga tore, et ma ka ise tunnen, et mul on täna elus esimene pensionipäev. Ehkki ma kardan, et stipendiumi ei kanta, aga ikkagi hea tunne mõelda, et elus esimene pensionipäev. Kuidas te olite selleks valmistunud? Mis see teie enda nagu varasem tegevus oli selleks, et siis olla nüüd nautida seda põlve, seda hetke elus, mis ühel hetkel tuleb, mamma? No niimoodi, mina kahjuks ei saanud pensionisambaid omale moodustada, sest ma ei elanud Eestiski sel ajal. Ja Kas võib küsida, kus kohas sa elasid? Soomes elasin Okay. ja siis... Aga nemad ju seal ikka kogusid kõik. Ma ei tea, ma nagu ei kuulnud, et oleks nii kangesti kogutud. Ahah. Ja kuna mina siis, mul ei olnud lootust siis midagi siin juurde saada, siis mina tegin omale ise selle 4. pensionisamba, millest siin täna juttu on olnud. Mis see 4. pensionisammas Noh, see on see, et ise raha koguda. Ehk siis elu jooksul otsad tööd tehtud? Elu jooksul tööd tehtud. Noh, 90-ndatel olid ju sellised ajad, siis ei olnud küll nüüd võimalik midagi korjata ja kõrvale panna ja nii. Aga no 2000. aastal juba hakkas asi paremuse poole minema. Kuidas see siis käis? Kuidas see enda pensionisamba kokku panemine käis? Noh, ikka palgast jätsin osa kulutamata, Nii. et siis koguneks. Võin ma teada saada ka, kui suur protsent see oli igakuiselt või kuidas see plaan välja nägi? Jah, see oli ikka täiesti niimoodi, et 50% ma arvan. 50? Jaa, 60. Soomes on nii head palgad, jah? No jah, sedasi, et vahel õnnestus rohkem panna, vahel vähem, kui oli midagi kulutusi või asja.
aga siis seda siis kogunes. Jah. Aga kus ta siis kogunes pangas mingil hoiusel, tähtajalisel Jah, hoiusel või kuidas see välja nägi? hoiusele. Hoiusel. Nagu ikka palgad ja makstakse ju pangaarvele ja sealt ma siis kulutasin niimoodi, et kõike ma ei kulutanud ära. Et jätsin ikka järgi ka. Mingil hetkel mingiks aktsiaostuks ka läks või ei läinud? Milleks? Aktsiaostuks. Aktsiaostu oli alles nüüd siin hiljaaegu aasta tagasi või niimoodi. Soomes ma ei ostnud. Ehk selleks tuli talle tagasi koju ja siis siin hakkasime ostma aktsiaid Eesti elus. Nojah, natukese jah. Seda tahaks mitte küll kuulda, aga eriti. jõuame sinna juurde. Viivi, kuidas sina valmistusid? Et kas sul olid need pensionisambad olemas? Ei olnud? ja mul oli ja Nii. kõik 1, 2, 3 Mhm. ja ma täna kuulates seda päeva olen mõelnud, et jah, kas ma olen valesti elanud või miks mina ei teadnud kõike seda rahatarkust, mida ma täna kuulsin, et kas on hilja. Ma saan aru, et ei ole hilja vaadata siin vasakul käel, et on ilmselt, ju pöörane homme investor praegu, just. pean ikkagi täpsemalt oma plaane sättima hakkama, aga ma ei tea, kas õigesti või valesti, aga üheks oma investeeringuks pidasin kindlasti ka maja ostu. Aga õpetaja palga kõrvalt, usu mind, ei olnud küll midagi väga võimalik. No sinna kõrvale tõsta veel 3 lapse kõrvalt. Sa olid ikkagi haridusametnik ka lõpuks. No olgu, olin küll jah, muidugi ja. Ja Tallinna linna haridusametnik küll täiesti jah. Ehk selles mõttes õpetajana, kuidas sa siis mõtlesid selle peale, et kunagi peaks Kogu olema aeg midagi töötasin. Nii ei mõelnud üldse raha peale? Ei, no kogu aeg oli vaja raha teenida ja õpilasmalevat teha nii kaua, kui seda võimalik oli ja kõike muud ja peedipõldu ja kõik muu, noh, kõik teate küll, kõik on rääkinud sellest on ju. No meie peedipõllust ei ole täna keegi rääkinud. Ja, aga no ikkagi oli vaja kogu aeg tööd teha ja kogu aeg mõelda, kuidas ellu jääda või kuidas nagu, no tõesti õpetaja palgaga väga ei investeerinud. Oota, aga peedipõld ei olnud ju mitte malevaga seoses, vaid ikkagi ise perele nagu lisasissetulek. See oli maleva kõrval veel, kolhoosis pakuti veel, et tehke peedipõldu ka veel ja siis me loomulikult tegime, sest ju noh, kuidas muidu ma arvasin, et ma saan väga palju raha, aga ei saanud midagi. Aga Viivi, no meil on täna siin omad inimesed on koos kõik saalis, eks ju, Eesti kõige tähtsam ministeeriumi hoone meie pea kohal, aga oleme siis ikkagi nagu, kuidas teil peres oli? Ma tunnen ka sinu abikaasat, sest et abikaasa oli koolis muide näiteringi juht ja ka kehalist kasvatust andis vahepeal, eks ju, et Velloga saime ka väga hästi läbi, Vellole tervitused, loodan, et vaatab. Kuidas teil nagu peres rahaasjad jaotatud olid? Kes nagu vastutus, kes seda asja ajas rohkem, sina või Vello? Ma arvan, me mõlemad selles mõttes, et me oleme 45 aastat abielus olnud ja meil ei ole nagu mina ja sina, vaid me oleme kõiki koos otsustanud ja kõike teinud. See tähendab, et sina otsustasid, Vello oli nõus? Ei, päris nii see tegelikult ei olnud, et mõned tegevused olid jah, mehe teha ja tema pidi rohkem teenima kogu aeg, see oli selge, on ju, sest et õpetaja palga kõrvalt jah, tema lahkus koolitöölt, on ju, aga ma arvan, et me oleme teinud seda tõesti nagu maja ost võib-olla ja majasse investeerimine, see on olnud koos ja ühine otsus. Et selles mõttes, et väga mingeid aktsiaid pole me ostnud, aga võib-olla ei ole hilja. Ei, kindlasti ei ole hilja, muidugi. Olen aru saanud, et väga õige on veel täna mõelda selle peale. Aga ikkagi, miks ma seda nagu urgitsen või miks ma seda aru, küsin, jah, et vaja vastuseid. Et huvitav on see ju sellepärast, et noh, ma julgen ka Viivi ikkagi, noh, ma olen natukene noorem, sest et sa olid ikkagi meil koolis õpetaja juba, eks ju, aga paar aastat oli vahet, mitte rohkem ka. Et me oleme ikkagi nagu sellest ajast, kus minu emal reaalselt oli muidugi hoiukassas oli midagi, see oli raamat, eks ju, mamma ka kindlasti mäletab, see oli raamat, paberi peal, sinna kirjutati mingi summa, keegi lõi templi, eks. Põhiraha oli ikkagi ju linade vahel, eks ju, oligi linade vahel, seal oli rahakott, eks ju, ja seal olid siis need lillad, mingid rohelisemad ja nii edasi. Ma tean, radiaatori vahel on olnud. Teil oli radiaatori vahel. Mu äial oli raamatute vahel. Ma läksin kunagi nagu päris esimesi kordi, läksin külla, vaatasin suvel, et võtaks mingi raamatu riiulist, äi hüppab teisest toast püsti, oot, võtab raamatu ära, vaata midagi teist. Tal oli seal mingi kodus peidetud. Ehk me olime nagu selles ajas, kus see rahatarkus oli selline. Aga ka sellel ajal, ma tean, nii ülikoolipäevil kui ka hiljem alati on olnud see oluline, et tuleb teha tegelikult palju tööd ja ei tule nagu kätt ette panna nendele võimalustele. Sul on võimalik teha ja võimalik anda ja sa jaksad ja su tervis kannatab.
siis ikkagi oleme tööd teinud. Ja see on olnud see meie põhiline Jaa. rahatarkus tegelikult eluotsa. Jaa. Kuidas sinuga, mis hetkel sa said aru, et raha on miski, mille peale ma pean mõtlema ka rohkem kui lihtsalt see kontekst, et kuidas ma kulutan, millal ma kulutan? No mina olen seda kogu aeg ikka teadnud, et ma olen üldse selline inimene, et minul ikka peab natuke see tagavararaha olema, et ma ei saa niimoodi, et Sukas. nüüd üldse mitte midagi ei ole. Jah, ja selle järgi siis on tegutsetud kogu aeg. Ja kui seda on vähem olnud, siis pannakse pea tööle, kust saaks teenida, mis teha, mis. Minul on ka olnud peedivagu. Ja, see kunagi oli. See oli Nõukogude Eestis, igal tüübil oli ühel hetkel peedivagu, et natuke juurde. Vähe sellest, et majandites ma töötasin põllumajanduses omal ajal, seal ju maksti 13. palka ka, see oli ka kena lisa, aga ikkagi tuli jälle mõelda, kust saada teenida ja siis aiamaa pidamine, emal oli aiamaa, siis seal kasvatasime omale igasugu asju. Ja kust aga ikka midagi juurde saada. Mis hetkel tekkis nagu see mingi selline teistsugune tunnetus? Et mulle tundub, et see ikkagi tekkis, sest Nõukogude Liidus ta oli nagu ühtemoodi ja siin, kus me oleme nüüd taas iseseisvaks saanud, et see oli teistmoodi. Viivi, kas sa mäletad seda hetke? No, ma mäletan küll, et mul ei tekkinud kordagi kõhklust või kahtlust, et need pensionisambad minu sünniaeg tähendas seda, et mõned minust vanemad juba pääsesid sellest või ei pidanud üldse mõtlema sellele, aga ma kohe olin nõus sellega, et loomulikult see minu arvates oli väga õige, sest kuidas ma muidu säästan ja tundus mulle nagu mõistlik. Muidugi see 3. sammas ajas mind aeg-ajalt ikka väga närvi küll ja et tundus, et ma olin sinna juba väga palju, oli sinna paigutatud panga nime ma ei nimeta, siis ma vaatasin, see ainult vähenes kogu aeg, et see oli väga jube tunne, aga ilmselt ma ei osanud sellega. Ma täna kuulasin, et siin on inimestel tihtipeale valus on ju, kes investeerivad, aga nad saavad sellest üle ja nad peavad nagu seda pikka vagu nägema. Aga sa nägid lõpuks ise ka selle nagu parema olukorra ka ära või see 3. jäi? Ei, ma tunnistan ausalt, ma lõpetasin 3. samba ära. Okay. Kui see väga, lihtsalt mulle tundus, võib-olla ilmselt ka mul ei olnud piisavat tarkust selles osas. Mama, kuidas see, kui sa oled eriti Soomes elanud, siis see ühiskond on ikkagi teistsugune natukene, nad suhtuvad rahasse teistmoodi, mis on olnud nagu elus kõige olulisem rahaga seotud, raha säästmise, selle hoidmisega seotud õppetund. Jah, Soomes suhtutakse tõesti teistmoodi ja rahast ei räägita, keegi ei räägi, palju tema palka saab või palju tema auto maksis või mis tahes asjad niimoodi rahast ei räägita. Meil Eestis nagu ikka räägitakse rohkem, kes räägib, kes ei räägi, eks ole. Me oleme ka Lõuna-Euroopa soomlaste jaoks. Jah. Ja mis siis, et kuidas selle rahaga nagu see Eesti krooni tulemine, kuidas see nagu muutis ja hiljem nüüd ka siis euro kasutamine, et kuidas see sinu raha kasutamist on muutnud? Elada on ju ikka vaja. Ja ega elamist ei saa edasi lükata, et ma nüüd korjan või ei kuluta ja siis ükskord hakkan või sa pead igapäevaselt ju elama, tahad ikka seda ja teist ja kolmandat. Ja selles mõttes minul nagu eriti muutnud, muidugi hea meel oli Eesti rahast, Eesti oma rahast. Ja siis eurodega siis oli ehmatus suur ju, et kõik tundus, et oli palju kallim ju ja oligi, eks ole. Ja siis pidi ka nagu ikka mõtlema, et mida saab lubada ja kas tasub üldse osta või ei tasu ja kuhu paigutada. Meie see väga suure seltskonnaga siin peetud vestlus tuletas ühte hästi olulist asja meelde, mida väga sageli selle rahatarkuse teema juures ei käsitleta või käsitletakse väga palju vähem, räägitakse rohkem sellest, et tuleb alustada kogumisega ja liikuda siis eesmärke seades selle eesmärgi saavutamise poole. Aga et ühel hetkel, siis kui see pension on käes, et see ei ole finiši joon, eks, kus ma olen kohal. Et kuidas praegu teie, siis Viivis, sinul on, eks ju, sinu need sambad, millega sa siis pensionini jõudsid, et kuidas see on korraldatud igapäeva eluliselt? Kas sul on see teine sammas alles, võtsid sa selle välja, kuidas sa seda asja majandad? Ja teine sammas on mul alles küll, aga ma tegelesin jälle investeerimisega majja
päikesepaneelid koos abikaasaga ja erinevad tegevused, et oleme valinud nagu selle tee, et seda oli nagu mõistlik tol hetkel sinna panna. Aga hetkel praegu on rõõm tööl käia, tõeline nauding on tööl käia ja rõõmustan ka 5. kuupäeval loomulikult. Ehk siis, kui midagi lisaks sellele Jaa, palgale riiklile tuleb, jaa. stipendiumile tuleb, eks Stipendium ju. tuleb, jah. Just. Mamma, kuidas sinuga? Kui palju läheb aega lihtsalt pensionär olemisele ja elu nautimisele, kui palju tuleb teha tööd? Tööd tuleb ka ikka vahepeal jah teha, aga mitte üleliia palju, nii et toss väljas on ja pealegi see töö on selline rohkem nagu rõõm ja selline loominguline ja kena ja rahuldust pakkuv, et see ei ole mingi kraavi kaevamine ju. See, mis sa praegu teed? Jah. Ma saan aru, et see tööassistent istub sul siin ees reas ka, kellega sa koos teed seda. Ja, tema on seal ja. Aga mina tahan öelda, et mina naudin ka väga õpetajatööd praegu. Tõsiselt äge. Ja kõik see, mida minu sisse on kogunenud, täna on lausa nauding. Iga päev käin tööl. Ehk rõõmsamaks on läinud töö tegemine nüüd, kus sa oled tegelikult ka siis riikliku stipendiumi peal. Jaa, absoluutselt. Ei, ma arvan, et võib-olla see oli õige mõte, et ma hakkasin planeerima oma pensioni. Ma teadsin, et ametnikutööd ma enam jätkata ei soovi. Ja siis ma tegin silmad lahti ja mõtlesin, et nii, mida nüüd? Ja ma leidsin, et töökoolis on lihtsalt super ja parim. Ma olin sellest ammu unistanud ametnikuna ka juba ja praegu ma naudin ja see on tõesti vahva. Noored on kõige ägedamad meie ümber ja nendega tööd teha on veel vahvam näha seda tulemust ja kuidas nad õpivad. Ma ei viitsi üldse viriseda, et keegi on kuskil istub TikTokis või kuskil mujal on ju. Mamma teab täpsemalt Nagu nii istuvad. aga vastupidi, nii äge. Noortega on tore töötada. Kuidas sa seda teed praegu? Kas keegi kirjutab sulle ette, et meil on nüüd vaja nii palju siin neid tunde, palun anna need ära või sa ise ikkagi astud õppealajuhataja juurde ja ütled, et kuulesin Velloga sai eelmine nädal mõeldud, et meil oleks vaja siin märtsis väikest lõõgastavat ära käiku korraks, et manööverda need tunnid ümber. Et kas sa saad ise kuidagi nüüd teisel kombel valida? Ja saan ikka valida. Ja teed seda? Ja ma väga pole teinud praegu veel, sest et mul on selline ka mingi naljakas kiiks, et kui õpilastel on tunnid, siis õpetaja on ka kohal ikka reeglina. Sa usud seda asja, jah? Ja ma usun nagu sedapidi nagu ja, et ma ei taha jätta neid nagu kimbatusse, et nad peavad, ja nad muidugi suudavad ka ise õppida, aga ma praegu planeerin oma reise ja sõite õpetaja puhkuse ajal. See on ka väga tore aeg, seda on ka päris palju. Ehk siis see on ju sa puhkad ju topelt. Et sul on elus välja teenitud puhkus ja siis on sinna peale veel kooli vaheaeg. Jaa, absoluutselt mõnus. Et see on nagu eriti nagu ülikõva. Mamma, kuidas sa nagu siis planeerid seda? Kui palju on seda tööd, kui palju on seda, kus sa nagu eristad selgelt, et võt nüüd ma ei tööta, nüüd on aeg sõprade tuttavatega, lähen uuesti Soome. Ja eks meil ole ikka niimoodi mõeldud jah, et liiga palju nüüd ka koormust ei võtta. Ja teiseks, kui ma seal TikTokis kogu aeg olen, siis rahvas vaatab jälle see mamma. Ega siis ei või teisi ära ka tüütada. Et niisugune kena tasakaal. Nagu suurem kunn on, kas tema, kes ta seal ees istub, ära nüüd vaata ta poole, ta nii nagu on, nagu sa ütled, eks ju. Et kas sina määrad, kuidas me seda asja siin teeme või lased lapselapsel kirjeldada, et mis on nüüd vaja teha? Me ikka koos otsustame, aga tema on siis suurem kunn. Ikkagi nii, et sa oled nagu artist, tema on manager. Jah. No väga tore. Mis selles praeguses olukorras, see, kus te olete? No me ju laias laastus oleme juba vaatajale, kuulajale selle tunde, ma usun, andnud, et selles on väga palju nauditavat, aga mis see siis on, mida te saate praegu võib-olla siduda sellega, et te mõtlesite ette selle hetke peale, mis on siis nii-öelda pensionil olemine. Et mis on see, mis praegu teeb rõõmu ja mis on nagu hea selle juurest. Just tänu seetõttu, et te olete valmistunud. Viivil sambad, mammal kuskil seal siis kogumiskontol ja nii edasi. Kõige parem on muidugi see, et ei pea hommikul vara kuskile minema. Mina olen rohkem õhtune inimene. See on kõige parem asi. Ja muidugi siis seal teine asi ka, et ikkagi, ma ütleks, et ma tulen oma pensioniga toime väga hästi. Et mul ei ole tõesti tarvis muretseda nüüd, kui siin ikka vahel lehest lugeda ja kuulda, et kuidas mõned inimesed elavad, et siis on ikka kahju küll ja kole kuulata ja lugeda, et vähemalt
siis mul omal nagu sellist muret ei ole. Aga kuidas sa siis mõtled, et sa ju saad aru, et võib-olla mitte kõigil, aga kindlasti nende hulgas, kellel on need lehelood, kelle kohta on kirjutatud, kes ei ole ise märganud, et ma pean mõtlema ka selle tuleviku peale. Mis see mõttekäik on, kuidas sa nendele lugudele reageerid? Ma mõtlengi sedasi, et tõesti inimene ei olegi mõelnud, ei ole planeerinud, aga võib-olla ei ole ka võimalusi olnud. Kui sul on ikka väike palk, no mida sealt siis kõrvale panna annab? Ega see, et 10 eurot paned kõrvale, see ei aita ju midagi, eks ole. Ära sa ütle tänase päeva mõtte vastu, see läheb küll, et 10 eurot väga pika aja jooksul ikkagi annab midagi täiesti ilmselgelt. Aga ma kahtlustan, et kui on ikkagi sellised kesisemad olud ja kõik, et siis see kapi vahele pandud 10 eurot kaob sealt ka kuu lõpus ikkagi ära. See on tõesti tõsi. Et jah, see planeerimine on ikkagi käib vastavalt võimalustele. Et kui on millest kõrvale panna, siis saab panna. Mina olen hariduse usku. Ja mina arvan, et täna ükskõik kes, ka need, kes planeerivad oma pensionit või mõtlevad sellele, et oleks see pension juba, aga siis, kui see reaalsus on käes ja näeb, et tegelikult midagi peaks ikkagi tegema selleks, et hakkama saada või seda elu nautida, mis enne oli, alati tasub õppida. Täna see võimalus on kõigil tegelikult ja ma näen rõõmugagi Tallinna rakenduslikus kolledžis, kui palju on õppimas inimesi, kes ei ole 15 või 16 aastased. Nad on 20, 30, 40, 50, 60. Et ma arvan, et see on võib-olla ka üks veel ressurss, mida peab julgema ka välja võtta ja astuda sellest hirmust üle ja võib-olla teha hoopis midagi muud, sest täna ju me räägime ka karjääripöörajatest, ka nendest, kes otsivad midagi muud ja leiavad selle, mis talle võib-olla rohkem naudingut pakub kui eelmine töö või eelmine tegemine. Nii huvitav, sa ütled siis, et nagu sellele samale pensionile mõeldes, sellele samal hetkel, kui me räägime nendest rahalistest vahenditest, tasuks vaadata enda teadmiste ja tarkuse kasvatamist samamoodi sinna juurde, et panna seal ka kuidagi mingi liitintress kuskile tiksuma veel. Ei, absoluutselt, sellepärast, et ma täna kuulasin ja mõtlesin, et kas me kõik tegelikult kõiki neid teadmisi teame ja kas täna meie koolis meie lapsed tegelikult saavad selle teadmise. Ma mõtlen oma laste peale, kes on sinu vanused ja natukene nooremad, et nendel küll koolis ei olnud piisavalt seda rahatarkuse õpetust või isegi seda, ma tean, mu lapsed tulid koju, ütlesid, ema, kuule, kuidas ma pean pangas toimetama. Ma arvasin, et tegelikult oleks võinud ju koolis ka seda õpetada, et võib-olla tasub kõigil õppida, võib-olla just alati mitte võib-olla rahatarkust, aga seda ka kindlasti. Aga ma arvan, et vanemad saaksid ka lapsi ikka tublisti õpetada juba maast madalast selle raha asjaga. Jaa, absoluutselt. Et haridus. Haridus, väga tore. Viivi käest teist asja ootaks ka üldse, et seda haridususku on siin väga kõvasti. Ja siit olid nagu päris head soovitused noortele ka. Kui mõelda veel meie tänasest nagu teemast lähtuvalt, et selline finantskindlus ja enda eesmärkide saavutamine, siis siin enne veel, kui me pausile läksime, rääkis Lev millestki, mis mulle kohati tundub, et meie nagu eriti tänapäeval, kus valikuid on hästi palju ja sa saad nagu laias laastus anda oma raha ära peaaegu igal hetkel. Eks ju, ükskõik kellele, ükskõik mis teenus, ükskõik mis asja eest. Ja mulle tundub, et see nagu on omaette muutunud nagu raskuseks või raskeks asjaks. Me hetke pärast siin kohe räägime ka Anna-Kaisa Oidermaaga, psühholoogiga ja ma arvan, et ta aitab ka nagu mõista seda, aga kuidas te enda elus olete teinud seda, et hoida ennast nagu kursil, et mis need nagu põhimõtted on, mille peale ma kulutan ja mille peale ma ei kuluta ja kus ma pean siis ennast nagu ilmselgelt teadlikult piirama ja mille peale siis jälle nagu vastupidi võib kulutada? Igal juhul mina olen väga palju püüdnud paljusid asju kodus ise teha. Aga selge on see, et on valdkonnad, kus ise tegemine võib lõppeda surmagagi. Näiteks elektritöid, kui ma majas peaksin tegema. Seda tõesti parem mõistlik on ikkagi kohale kutsuda spetsialist, kes seda tööd. Aga mis tööd sa oled ise teinud, mis on aidanud sul raha kokku hoida? Näiteks mul on
marju ja õunu ja õunamahla teen ja moosi teen ja igast asju teen. Ja tegelikult koon ja õmblen lastele kardinad, kui nad jälle uue kodu ostavad. No miks Panevad mitte? ette ka või? Loomulikult ja naudivad, sest et ma oskan seda teha. Et tegelikult on väga palju neid oskusi ka, mida saan ise rakendada ja mille kaudu ma tegelikult ei pea minema kallisse poodi ostma valmis kardinaid hirmsa raha eest, on ju, kus disainer selle kokku paneb. Ka lapsega koos lähme ja leiame kangad ja teeme. Et ühesõnaga tuleb nagu ka mõelda neid oskusi, mida ma oskan ja mis mulle on võib-olla kasulikud ja mille kaudu ma säästan. Aga mõned asjad on küll torujüri ja kõik tuleb ikka kohale kutsuda, nemad oskavad. Elektrit paremini siis teie. Ja ei oska jah, tõesti. No mamma, sina oled selle maailma osa, eks ju, Jah. kus see tarbimine käib täiesti Jah, teises jah. rütmis. Et ma mõtlen ikkagi, noh, ma ei ole temust midagi tellinud kunagi, aga ma kujutan ette, et ikkagi neid inimesi on väga palju, noh, et see ongi laias laastus nagu ostuemotsioon, et sa saadki nagu rõõmu sellest ostust, kui see asi tuleb. Ma isegi ei mäletanud, et keegi on selle tellinud, et neid on ka hästi palju. Et kuidas sa selles maailmas, kus kõige peale on võimalik ülikiiresti oma raha ära kulutada, kuidas sa iseennast oled piiranud? Mina olen hakanud mõtlema, et kas mul on seda asja nüüd vaja, kas mul on vaja või ei ole. Niimoodi näiteks- mõeldes on enamus asjad mõttetud. Ja just nimelt, lähen poodi, vaatan, et ilus seelik, tahaks kohe selle kaenlasse haarata ja koju minna. Ja siis ma mõtlengi, et kas mul on seda vaja või ei ole ja ma lähen koju rahulikult ja mõtlen. Aga vahel on ka juhtunud sedasi, et siis ma ikkagi otsustan, et mul on vaja ja ma lähen tagasi, aga seda asja ei olegi seal enam, uus kollektsioon on juba poodi toodud. ja siis ma jään ikkagi ilma ja raha jääb kulutamata. Nii, et see on päris hea Isegi kaval sedasi nipp, on. eks. Et lähed nagu poole aasta pärast, mõtlesid, no ma ostan Ei, ära selle, nädala praegu saan pärast. kulutada ja siis Isegi nädala pärast. Okei, Jah, mõnikord võib jaa. tõesti. Jah, ja tuleb ikka mõelda, kas mul on vaja või ei ole. Vaat meie põlvkonnal on ju selline asi, et omal ajal mitte midagi ei olnud. Jah, ja nüüd siis, kui ilmusid igasugu kaubad müügile, siis tahaks nagu kõike ja lõpuks on sul nii palju, et nad on hunnikutes üksteise otsas, kapiuksed ei lähe kinni, peab Ja mõtlema. see on tõsi, aga mulle tundub just, et see ongi nagu pigem nagu veel vahepeal jääb kuskile see põlvkond, kes nägi kõiki neid kaupu, aga raha lihtsalt ei olnud nende ostmiseks. Siis me täna oleme maailmas, kus esiteks on läinud kaubad nii palju odavamaks ja teiseks me oleme ikkagi Eestis läinud ka nii palju rikkamaks. Et kuidas mamma see noorema põlvkonnaga, kuidas see nagu suhe on, vahe on, kuidas sa oled õpetanud seda, et nad ei ostaks liiga palju neid asju? Vaat, kui nüüd siin näide kohe istub siinsamas lähedal, Temast tema ei räägimegi taha praegu. liiga palju asju. Ma ütlen, et näiteks, et ma toon sulle ilusad tassid või midagi, et Muidugi ta ei taha tassi, ta tahab tosse, mitte ja tasse. tal on omal 4 tassi, aitab küll. Kapid ei tohi olla liiga täis. Ei Jah, ja tahagi väga tasse, ma räägin, valib. ta tahab tosse. Ja Ta tahab mingeid selliseid asju. Nii. ja väga omakindel maitse on, mida üldse tahetakse, mida ei taheta. Et kas või tossude juureski jah, et kas iga toss ei kõlba. Ei, no ei Jah, kõlba, ja see on muud selge. asjad ka, et ega siin niisama ise ei saa viia midagi. Tõmbame väikeselt, ma ei ole vahepeal unustanud vaadata tõesti, mida siin publik küsib. Teiega on nii tore olnud koos, kohe jõuan siia tagasi. Kui oleksite praeguses, Anni küsib, praeguses ühiskonnas 30-aastased, noh, ehk siis natukene nooremad, siis mida teeksite oma pensioni hea jaoks või heaks ise? Tänast kuulates igal juhul investeeriks, teeks tarku otsuseid selles osas, õpiks ja kindlasti õpiks. Ma ikka seda hariduse usku olen. Aga täna kuulates siis tõesti see on äärmiselt põnev ja võib-olla oleks ka siis vanuigi kergem, teeksin neid otsuseid. Ja ma usaldan tegelikult seda, mida siin tõesti targad inimesed rääkisid ja noored võiksid seda teha rohkem. Ka mind on minu noored õpetanud ja selle üle mul on hea meel, et seega No nii tore investeerida. asi, Viivi, mis sa veel ütled, et peab nagu leidma selle punkti, mida usaldada. Jaa. Eks ju, et see on ka nii oluline, tõesti, me räägime siin ju nii pikkadest perioodidest, eks ju, et selle usalduse tähele panemine, et kas ma praegu ei nii-öelda ei jonni just seetõttu, et mul on see usalduse probleem ja siis mõelda, et miks see mul on ja kas see on põhjendatud ja nii edasi. Jaa, mamma.
Ja täna oli tõesti väga valgustav päev ja ma olin hommikust peale juba siin ja kuulasin suure huviga. Ja muidugi, kui ma oleksin 30 aastat noorem, ma teeksin kõik need sambad omale, sest et pikas perspektiivis nad ikka tasuvad vägagi ära. Ja võib-olla juba ka siis 30-sena oleks teinud ka ikkagi YouTube'i kanali. Ja muidugi, Nii tore. miks mitte? Vivi ja mamma, suur-suur aitäh selle sooja ja sõbraliku ja toreda vestluse eest. Soovin teile rõõmsat pensionipõlve loomulikult ja kõikides nendes tegemistes, mis sinna selle tegemise juurde käivad, edu ja igapäevast rõõmu ja tervist. Aitäh! Aitäh! Suur tänu! Tänan!